Portarsi dietro la linea di partenza. Attenzione, su con le mani, siamo pronti per la partenza di Teletón 2025. Attenzione! Su le mani, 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 su le mani. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Rock and roll! Bravi, ciao! Adesso potete andare a destra e a sinistra come volete. Ready for the countdown. Vai Giacomo! Vai Miki! Andiamo? Vai! È un video, eh? Esattamente! Entusiasmo?